sakandaknyo. Dek Allah babuek sakandaknyo, ado nan capek tibonyo, ado nan lambek datangnyo. Kalau nan capek tu tibo jodohnyo, sakolah baru lah balakinyo. Ado ndak urang nan sakolah balaki? Iyo, Pak. Nyo urang gaeknyo sakolah, nyo balaki. Ah, kalau urang gaek ndak tahu ilmu jodoh, sakolah disuruah, laki dicarinyo. Ado itu, Pak. Inyo mangko balaki tu dek jodohnyo. Tapi, ado awak nan mancaliak jadi doso. Jadi, ado awak ko, Bapak Ibu, urang nan balaki, awak badoso. Itu tadi, Pak, dek jodohnyo nan tibo ketek di rumah, ado awak, alah, ketek baru lah balaki. Asa buang jadi, Bu. Cantik. Kok cantik ya, sama? Ado lagi parah kalimat kata. Lah ketek baru lah balaki. Inyo mangko ketek lah balaki, dek nan ka jodohnyo. Yo, laki. Jadi, kalau ado anak apa-apa, anak ibu ketek lah balaki, jan bagi lakinyo. Kok ka bagi ka Tuan Allah kami? Lah, nan manantu siapa? Tuan Allah kan? Tuan Allah nan manantu, kok ka anak awak, awak bagi? Ah, terus nan itu. Allah, ado nan lambek. Lah 30 umua alun tibo je jodoh tu dek, Pak. Ado urang nan ngecek lo, lah, lah gaek dah laki, lah gaek dah laki. Nan labiah parahnyo nan mangecek macam itu, gaek nak balaki lo. Iyo, ado ngecek macam itu. Anak urang lah 30 umuanyo, Pak. Atu lo balaki lai. Atu nyo duduak baduo tigo nan gaek-gaek tu. Ah, carito lu, ah, lah gaek, lah nak balaki, lah gaek, lah nak balaki. Aku ado basobok dek kanti macam tu, okak. Kak ngecek-ngecek urang gaek nak balaki, sia kak labiah gaek, banyak nak balaki lo tu. Kalau inyo nak balaki. Itu kan Allah nan manantuan, Pak. Ndak paralu urang ngecek gaek balaki, balaki tu. Ah, kadang-kadang, alah, surang anak dak tapalakian lo doh. Awak limo anak laki ka limo-limonyo. Dek nan limo tu lah tibo jodoh anaknyo, tapi laki anaknyo limo-limonyo, Pak. Asa mano nan surang ko, alah tibo jodohnyo. Jodoh tu, Pak, samo jo lolo. Kalau lah kaini lolo Gunuang Marapi tu lah, jadi ibu cubo mampang. Sia nan mampang lolo, jo mampang-mampang anjuik. Kalau saya buat ibu mampang bisa. Kalau aia bandang bisa sumbek. Tapi lolo, aja cubo mampang. Apo lai pulo nan jodoh tu, Pak? Kalau jodoh anak tu tibo, indak bapitih bana awak, nyo lansuang. Indak amuah bana awak, nyo lansuang juo. Ado ndak, Pak, ibu nyo ndak amuah, apak nyo ndak amuah, tapi lansuang juo nyo nikah? Ah, Pak. Ndak bisa di rumah. Pai jo ka omnyo, pai jo ka pak tuonyo, pai jo ka pak eteknyo. Awak nan manggadang, nan punyo rumah ko, ndak amuah awak manikah nyo. Ado pak tuo nan manikah jo awak. Atau kalau bajodoh tu, ndak pitih lansuang, ndak suko lansuang, atau barangkek samo travel. Pai apak ibu ka Pakanbaru tu, no. Ambiak travel jam 8 siko. Satangah 8 lah siap-siap, Pak. Nan patuik dikabek lah dikabek, nan patuik dibungkuih lah dibungkuih. Jam 8 kurang saparampek siap tuka baju. Lah latak barang ka teras rumah tu, ha. Kok tibo tu, kok tingga mangkek se wak lai. Lah cukuik. Lamari alah, pek pintu alah, spring bed alah, kelabu-kelabu lah ado. Tingga manunggu riha sajo, Pak. Alah jam 8 ari, ndak tibo travel tu. Mandarun oto, ah, mungkin iko nyo bohah, ya. Akhirnyo ndak ado. Lah 8.30 ari, Pak, alun jo travel tu tibo tu. 9 kurang saparampek, mandarun oto je lah, mungkin iko juo. Indak dek inyo. Lah jam 9 ari, Bu, nan travel indak jo kunjuang tibo. Ah, nyo awak ka anak awak nan ka barangkek, Pak. Oh, nak, barangkeklah lai, pailah lai, lamo bana om manunggu sinan, lamo bana pak tuo nunggu sinan. Awak bajanji barangkek jam 8. Kini ari lah jam 9. Jua anak amak tu ka pai kian. Jalan kaki tu, kian terampil tu dak tibo lah. Alah suruah-suruah je anak pai. Samo jo itu balaki, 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 balaki tu, Bu. Balaki lah lai, balaki lah lai, balaki lah lai. Banyak anak awak ka balaki. Nan ka laki tu lah tibo deh, Pak. Lah tibo nan ka laki tu, nak disuruah-suruah ka laki tu, Pak. Aku sampai lo bacakak jo anak gara-gara aku jodoh gilo. Sianyo lah, Pak. Sianyo tadi aku ndak awak nan tu, pernah lah nan tuan. Dek tu adalah nan tuan, Allah tu babuek sakandaknyo. Ndak ado lo dalam hadisnyo, dalam Al-Quran. Allah manjalehan, jodoh ko putiah samo putiah, itam samo itam. Ndak ado Allah jalehkan saperti itu. Baru pun ndak ado Allah buek peraturan macam itu. Allah tu penyayang. Baa tu Allah penyayang. Iko tajadilah peraturannyo, Bu, nan putiah samo nan putiah, nan itam samo nan itam. Tantu tibo apaknyo itam, ibunyo itam, tibo di anaknyo bakodrat itamnyo. Tantu bakodrat itamnyo, Pak. Batualah anaknyo kiro-kiro katipa apaknyo itam, ibunyo itam. Akhirnyo dijadikan oleh Allah, ciek nan putiah, jodohnyo itam. Padusi tu putiah rancak tu, tapi lakinyo itam. Lah nikah baranak, lalu jo tigo baranak tu. Talonsong sajo ka muko kan baru ah. Ayo awak jo kanti awak lakang. Deh, ndak sasuai nyo yo kan. Kok ndak sasuai ka baranak nyo. Iyo lah baranak urang lalu, Pak, pandai nyo micik ndak sasuai tu. Iyo kok ndak sasuai kan mungkin dek tibo tu. Artinyo ciek itam, ciek putiah. Atau ado ndak? Bininyo ketek tu, kuruih lo lai. Nan lakinyo gapuak gadang. Lain kan? Jadi banyak ndak sasuai gitu ndak tu. Kan ndak mungkin, Pak. Ya Allah manjadikan jodoh tu sia tu, Allah nan kuat. Ado ndak anaknyo sarjana, jodohnyo petani? Lain kan, kena ngecek lo tu, Bu. Lah ndak kapalakian anak jo petani tu lo. Lah petani jo lakinyo ka anak kuliah. Kalau bagitu jodohnyo di mana lah? Allah nan tu ndak awak. Kalau awak nan tu, tu piliah, Bu, nan putiah, nan rancak, nan bakarajo, nan elok, nan kayo. Tapi kalau awak nan tu, pilih Allah nan tu. Kemudian, baranyo Allah tu nan tu. Kan ndak samo banyak jodoh tu inyo kenal lah, Pak. Ciek surang dah. Mungkin apak yo, mungkin ado ciek surang. Ado ndak kanti nan duo dapek jodoh, Pak? Lain, nan tigo? Ado nan ampek? Lain. Ado ibu padusi lakinyo anam. Tapi ganti-ganti. Dia selingkuh. Itu jodoh dia. Lakinyo, Bu. Dia lah nan anam lakinyo tu mah. Berarti jodohnyo anam dia tu nah lah, Pak. Asa mantap, awak nan manarimo nan susah, nan cari nan susah. Kalau lakinyo anam, jangan anam, ampek sajo jadi. Ah, nikah ciek dulu tu. Tantu tigo-tigo, eh. Nak dapek nikah nomor duo, carai nomor satu dulu. Untuak carai nomor satu, dia kenalah ni masalah, Pak. Gara-gara masalah saketek, carai dia. Baru tu carai, kan ado jodohnyo ciek, eh. Alah nikah lo nomor duo, tingga nomor tigo, nomor ampek tu. Nak dapek nikah nomor tigo, tapi carai lo nomor duo tu. Diagiah lo oleh Allah masalah ka inyo. Gara-gara masalah tu carai. Nak nikah nomor tigo, tingga ciek lai. Nak dapek nikah nomor ampek, tantu carai lo nomor tigo ko, Pak. Tibo lo masalah, carai lo nyo, Pak. Ah, dapek nikah nomor ampek. Ado awak nan mancari, ado baco, laki bacarai, laki bacarai, laki bacarai, lah bacarai, ah, laki yo. Inyo mangko balaki bacarai, mangko balaki bacarai, dek nan ka lakinyo ampek. Amak baru pun nak carai-carai, nan ka laki mah ciek. Jadi, ibu-ibu nan balaki kini ko, tolong sayang-sayangi nan ciek tu. Jan tulak-tulak lo nan ciek tu, Bu. Ari tulak nan ciek tu, Bu, beko painyo. Ruponyo jodoh awak ciek tu, dia tu nyalah.